Hello. Salut. Hi. Salut. Salut tout le Bon, monde. On attend un peu, كاش 2-3 minutes. Très قسم bien. يجو. Ok. Bon, bienvenue à notre session live. C'est aujourd'hui la 7e session, les lives What's Next. Je voudrais déjà féliciter tous les bacheliers, Kouchem Brok. Et bon, on est là pour vous aider et vous orienter les études supérieures. Aujourd'hui, on va faire notre live à propos de la filière mathématiques et informatique. Et on est avec Abdelkader Lounis et Ilyes Amara. Merci d'être avec nous aujourd'hui. Merci à Vous vous. pouvez vous présenter. Merci. تبدا انت الياس. كيف ما جات نبدا حبيت نبدا. روح بدا. Oui, بدا. هيا OK, je me présente, c'est ça? Oui. Alors انا امر محمد الياس, عندي 23 ans, كيما كملت الماستر تاعي ça fait pas un mois en intelligence artificielle في mathématiques informatique في fac centrale. Voilà. La spécialité? MI, c'est ça, في intelligence artificielle. D'accord. Très bien. Bon, c'est Abdelkader Lounis معكم. J'ai 22 ans, je suis étudiant en L3 informatique في la fac centrale, spécialité ISIL, ingénierie des systèmes d'information et logiciels. Et voilà, عندي la licence هذا العام إن شاء الله. Et voilà. D'accord, merci. Bon, moi c'est Rima, je suis étudiante à l'ESI. On est bark pour superviser شوية الحالة. On est d'accord. Bon, on va passer aux questions les plus fréquemment posées, on va dire. Bon, la première question, Anna, est-ce que تقدروا تهضروا على l'étape de formation? نبداو licence, Abdo, ومن بعد Ilyes, il va nous parler du master. Très bien. Bon, نبدا نحكي على licence, وقبل ما نبدا نحكي انا حاب نفيليسيتي كاع الناس اللي جابوا الباك ولا راهم يتبعوا في les lives تاعنا واللي ما راهمش يتبعوا تاني، بغيت نقول لهم bon courage, bonne chance في l'étape الجايه تاع حياتكم. والناس اللي ما جابوش الباك c'est pas la fin du monde, ان شاء الله تعاودوا تجيبوه ما خير ان شاء الله. ان شاء الله. Bon, نحكوا على la spécialité MI في la licence. عندك en première année un tronc commun, حيكون جذع مشترك وين نحن نقراو informatique et mathématiques كيف كيف. عندنا des modules تاع mathématiques وعندنا des modules تاع informatique. كي نباسيو en deuxième année يكون كاين un classement. هاد le classement يندار كل عام كيفاش شغل يتبدل، ماشي دائما كيف كيف. les classés مليح يروح informatique ومن بعد اللي موراهم يروحوا mathématiques, c'est ça. في la deuxième année يقعد كيف كيف شغل un tronc commun, mais في la spécialité هذيك tronc commun في l'informatique, tronc commun في ال mathématiques، شغل ما تسبيسياليزاش واسمها informatique و mathématiques. في troisième année يطلع كاين les spécialités، تما تقدر تخير la spécialité. هذه راني نحكي شغل في la fac centrale، تقدر واسمو في des universités واحد اخرين تكون مبدله شويه. كاين كيما باب زوار en deuxième année يقدروا يخيروا la spécialité تاعهم. نحكي في la fac centrale حتى la troisième année. Pour côté informatique, حنا في la fac centrale عندنا deux spécialités، عندنا ISIL اللي نقراها انا ingénierie des systèmes d'information et logiciels، وكاين SI système informatique. La différence بيناتهم عندنا système informatique رايحه بزاف côté pratique, côté programmation et tout، يقراو بزاف côté pratique. حنايا نقراو côté شغل تاع ال conception في l'informatique، parce que par exemple في côté programmation عندنا côté conception وعندنا côté code. Les SI يقراو côté code كثر، حنا نقراو côté conception كثر. C'est ça, voilà la licence. Après ما تجيب la licence تاعك عندك le master. Côté mathématiques تاني عندهم deux spécialités، عندهم bon انا ما نعرفش بزاف واش يقراو et tout، عندهم mathématiques appliquées وواقع mathématiques pures تاني. كيف كيف تجيبوا la licence ومن بعد عندنا le choix تاع le master. Et في le master نخلي الياس يحكي لكم comment ça se passe. Voilà, في الماستر كاين plusieurs spécialités كيما قال، ومن بعدك تزيد تسبيسياليزي اكثر. Par exemple في l'informatique حنا في la fac centrale pour l'instant عندنا غير intelligence artificielle، راح اما يخمو يزيدو par exemple d'autres spécialités كيما réseau ولا كيما d'autres spécialités كيما data science, je pense راح يديروها. وكاين d'autres spécialités باب زوار كيما par exemple Mind تاع les jeux vidéo، كيما. كاين plusieurs spécialités بزاف بزاف، voilà، و même في les mathématiques كاين plusieurs spécialités، كل واحد يشوف شنو. Alors كي تدخل في première année، donc يبداو des modules اللي راح نعمروكم ب les projets، parce que من بعدك les exercices، bon، c'est plus du niveau اللي راح les cours راح يولوا niveau تاع projet، تما تولوا ديروا des projets بزاف. هي مليحه، voilà، مليحه بزاف des projets وكلش. Deuxième année، c'est un peu la même chose. عندك le premier semestre، c'est les projets تاعك وكلش. ومن بعد deuxième semestre دير راح تخير ال PFE تاعك، تخير ال projet تاعك ديرو مع une entreprise ولا ديرو مع la fac في le domaine، دير le projet، دير le mémoire تاعك، تكتب عليه ودير version pratique مع programme ولا، ومن بعد tu auras ton diplôme. avec normalement في الدكتوراه، je sais pas de quoi راح نديرو، بصح نقولوا بلي ما كاش vraiment، ما n'importe qui يقدر يدير دكتوراه من بعد. دوكا je pense que قلت كلش في الماستر. Bon، عندي عفسه برك حاب نزيدها ما قلتهاش. Même حنا en troisième année عندنا un projet de fin d'études، عندنا un projet اللي يكون كيف كيف مع entreprise ولا en interne في la fac. عندنا le projet تاعنا، عندنا ال mémoire ويفاليونا عليه. Le projet هذاك de fin d'études راح يكون comme un module parmi plusieurs modules واحد اخرين، ماشي غير هو اللي حتطلع به من licence لل master. Le projet de fin d'études، c'est ça، هذا ما تما en troisième année كاين le projet pour Oui. soutenance Le de projet licence. Oui، هكا، pour le projet حنا c'est un module، le projet de fin d'études، ال coefficient تاعو c'est 4، وكاين des modules واحد اخرين en troisième année، ما نقراوش غير هو، ماشي به برك باش تطلع الماستر. ما تكون تقراو عندك des stages. Oui، كاين تحب دير un stage في entreprise en externe، تحب دير en interne في la fac، هما يبروبوزيو لك le thème وتخدمو، c'est ça. Bon، دوكا هضرنا على les étapes de la formation en général، commune à tous les étudiants. دوكا تهضروا لنا على votre parcours نتوما، genre كيفاش ça s'est passé. Déjà l'entrée à l'université، quand même c'est un changement et tout، باش يولفوا شويه كيفاش ça se passe. Très bien، نبدا انا. Vas-y. اه، très bien. Bon، نبدا نحكي شويه من le lycée وروح. انا في le lycée كنت نقرا bien، كنت parmi les premiers في le lycée، كنت نقرا bien. تما كان عندي شويه شغل كيما نقولوا طموحات هكا ندير عفسه شغل خشينه في la fac، mais في عامي تاع ال bac malheureusement صراو لي des problèmes de santé، ما خلاونيش شغل نبريباري كيما يلزم، donc la moyenne de bac تاعي ما كانتش كيما كنت حاب. D'ailleurs نهار اللي شفتها تما عرفت بلي واش كنت حاب نروح ما خلاص، c'est bon. انا اصلا ما كنتش حاب ما نروح MI، ما كان عندي عليها حتى idée، ما كنت نعرف والو في l'informatique. كنت تثبت لي l'informatique c'est YouTube، Facebook، Word و Excel. هذه هي، انا كنت داير l'informatique هكا: Word، Excel و YouTube، Facebook، c'est ça. Donc ما كانش عندي عليها idée، تما كانت un choix. المهم كي شفت la moyenne تاعي تاع le bac، انا كنت حاب نروح pétrochimie ENH في بومرداس، parce que كنت نقرا bien physique et tout، chimie. Après ما باينه ما تصحش ب la moyenne اللي جبتها، بديت نشوف les choix، كنت حاير est-ce que ندير ST في باب زوار ولا MI في la fac centrale. وكيفاش خيرت؟ C'est parce que la fac centrale tout simplement قريبه للدار، انا نسكن في بيلكور، ما كاش بزاف باش نروح la fac. قلت خلاص انا نخيرها ونسيي، c'est نسيي هاد le monde هذايا وبالك تصدق et tout. ودخلت هكاك وانا ما على بالي والو. الحمد لله، je suis un informaticien دوكا، même spécialisé برا على la fac كاع en développement web، والحمد لله. ما جاتش هكاك bien sûr، شغل ماشي هكا دخلت et tout، صراو لي des empêchements، عاودت la première année تاعي الاولى à cause du non sérieux، ما كنتش sérieux في الاول. Donc ما عاودت la première année تاعي. Ce qui à éviter، سمعوا bien. Oui bien sûr، بعد نمدها في les conseils، في la partie تاع les conseils. عاودت la première année تاعي et après شغل كي عاودت شغل ندمت et tout، parce que انا كنت نقرا ومن بعد لقيت روحي نعاود. تما قريت bien، طلعت العام ديالي، ومن بعد فقت باللي شغل واش راهم يمدونا la fac c'est pas suffisant. شغل بديت نخالط شويه ناس في ال domaine، الناس اللي تخدم في هذا le domaine، ناس les développeurs، الناس اللي تخدم في شركات et tout. فهمت باللي واش يمدونا la fac c'est la base. واش درت؟ C'est que رحت بديت نقرا وحدي، نتعلم وحدي et tout في الصيف منا اخر، وجات هكايتيك قريت والحمد لله. الحمد لله. رانا دوكا c'est ça. Merci. Elias. Oui. انت عندك شويه expérience quand même, 5 ans et tout. ما دوك نحكي un peu plus long. Je vais essayer d'abréger. Alors, شوف. Alors كنت في ال lycée كنت math élém. ما كانش على بالي مع الاول واش ندير، كانت على بالي برك باني حابين filière technique وين mathématiques وين ما كاين لا حفاظه لا غير. Elias, on ne t'entend pas très bien. ماناش نسمعوا. ما كنتش قاعد تسمع ولا كنت تسمع pas très bien. Allô. Filière technique، سمعنا filière technique وما كاش حفاظه. هيا كمل. صحيح مسؤول تماك. هايا très bien. قلت لك بلي alors لقيت l'informatique كي حوست وعجبتني حطيتها في راسي، donc من بعد قدرت نديرها في la fac centrale، صحت لي غير في la fac centrale درتها. Alors درتها الدخله تاعي كي شفتها في la fac c'était bien, au contraire عجبتني اكثر في ال lycée parce que في la fac c'est plus libre، عندك une liberté، عندك تقرا كيما حبيت، tu t'arranges و tu assumes ce que tu fais. تاني طحت تاني il faut bien s'entourer في première année، طحت في de bons amis كانوا يقراو تما، كانت عندنا كنا نحبوا نقراو، كنا نلعبوا بزاف نضحكوا، donc ça s'est bien passé في la fac في ال début تاعها، y avait pas de problème. بعدك مع الوقت tu t'adaptes et puis voilà. Donc je pense pas ما عنديش باش نقدر نزيد normalement. بعد spécialité خيرتها كنت حايب l'intelligence artificielle comme par hasard، puisque انا la première promo، انا هي la première promo تما داروا كلش بيا، دينا كلش حنا تما، انا ال première promo في كلش des premières années حنايا تما كانوا ديكوفريو بينا. Comme par hasard كنت حايب intelligence artificielle، طاحت intelligence artificielle، donc نتوما les pionniers تاع intelligence artificielle. زعما système informatique intelligence تشبه شويه intelligence فيها intelligence artificielle, pas vraiment, mais فيها، donc طاحت bien, c'était bien. Tant mieux alors. Bon, maintenant, نسقسي عبدو على les modules تاع première année. واش يمدوا لكم à peu près, bon, في la fac centrale? Bon, les modules تاع première année في la fac centrale. Les modules يكونوا مقسومين ل des unités على كل حال في كاع les facs، ماشي غير في la fac centrale tout. Bon, في MI كاين trois modules اللي يخافوا منهم كاع كي يدخلوا ويجوا صعاب généralement، كاع يكرهوهم. نبداو ب côté maths. نبداو ب le côté maths, le choc, la bête noire تاع les étudiants اللي هي analyse. هادي analyse قرا les mathématiques شغل. Je pense qu'il y a un live. Live تاع شكون؟ تاعنا. C'est bon هكا، c'est bon هكا. مازال نسمع. Retour. يا retour. وهكا. مازال. نحي كلش. معليش. Allez-y. Perso, ça me dérange pas. OK. وين حبسنا في ال mathématiques، في analyse. هذه c'est un module اللي حيقراو فيه des cours يكتبوا تاع ال bac، les limites, la dérivabilité et tout، برك صعيبه ماشي عفسه سهله. عندنا aussi algèbre هذه يقولوا عليها سهله، انا جاتني صعيبه شويه على كل حال. واش تقرا فيها؟ راح تقرا فيها شغل que des formules، شغل ما كانش كاع اللي براهين، هذه هي. C'est bon، هادو هما les modules اللي كاينين في première année. En principe هكا عندنا ثاني un module هكا في probastat تتابع ال mathématiques، mais ساهل شويه في ال deuxième semestre. Côté informatique عندنا ال module الاولاني le plus important اللي هو initiation à l'algorithmique. هدايا هو اللي حتبدا به، اسمه c'est la base تاع l'informatique، c'est راح يعلمك كيما نقولوا les raisonnements logiques في ال côté informatique، يعلمك كيفاش تحل les problèmes et tout. هذا ال module c'est très important، هو la base تاع l'informatique. عندنا un autre module اسمه structure machine. هدايا نتعلموا فيه كيفاش la machine داخل ت représenter l'information. كيفاش ال PC تاعك par exemple تاك تفتح le PC تشوف des programmes يمشوا et tout, mais كيفاش en arrière-plan يتصرا هذيك العفسه les circuits تتعلمها في هاد le machine. Les modules اللي بقاو دوكا شغل des modules ماشي عندنا langue étrangère anglais, حاجه simple ماشي صعيبه بزاف. عندنا module اسمه terminologie اللي راح يقرا تقرا تتعلم فيه كيفاش تكتب CV, كيفاش تكتب lettre de motivation. هذا دايرينو première année. وعندنا électronique et composants du système. هاد le module نقراو فيه واسمو ال hardware, les pièces تاع les PC, disque dur منا شو هادو تقرا كاع شغل على les PC. Le module هذا électronique, c'est ça. هذا واش كاين في S1. في S2 كاين des modules اللي يتعاودوا باك ت avancer فيهم في le programme. كاين كيف كاين الجبر وكاين surtout machine ثاني. S'il te plaît, Abdel, essaye de couper vos micros parce qu'il y a un problème. انا ن couper ال micro ولا؟ ايه, essaye parce qu'il y a un problème. ودوكا il y a un problème d'écho. Avec même du côté تاعك راهي شغل la voix تاعك. Ça dérange في ال live. لا الناس ماشي يسمعوا. Bon. C'est pas normal. Bon, je vais essayer un truc. راك تسمع فيا؟ راك تسمع فيا؟ نسمع فيك. C'est bon, تسقمت هذيك؟ C'est bon, تسقمت هذيك العفسه؟ انت يا ça va, نسمع فيك مليح بصح الاخرى من راهي. Mais bon, راني نحس مازال نهضر. انا jamais سمعت هذا ال retour. Je sais pas. Jamais سمعت هذا ال retour. Bon. C'est bon, c'est bon. سمعتينا؟ Est-ce que tu Mais l'écho مازال. Oui, je sais pas pourquoi, mais. L'écho الناس ما يسمعوا فيها, c'est ça? Oui. ما نسمع فيها انا. Ça dérange, ça dérange. وهكا مازال هكا مازال. Oui. كاين غير الياس normal. انا وانتي راهي. Je sais pas. Je sais pas. دوكا c'est bon. ودوكا كيفاش؟ C'est bon هكا؟ راكم تسمعوا؟ Oui. هكا راكم تسمعوا؟ انا Oui. شويه. Bon. شويه. Bon. Est-ce que le live est allumé quelque part? Le live est allumé quelque part. انا نشوف live 20 minutes normalement ما يسمعوا فيها. Oui وهكا، oui وهكا. Non, يتعاود الصوت، يتعاود الصوت. هو يتعاود وين؟ معليش. هو يتعاود وين؟ On essaye de parler doucement. On essaye de parler doucement. معليش. كاين غير le côté تاع الياس اللي راهو normal je pense. معليش الياس دير وحدك ال live. معليش. Bon, كنا نهضروا على les modules تاع première année. Oui, كيفاش حبسنا؟ نسيت سنو. هضرنا على ال module تاع informatique. OK, mathématiques، وهضرنا على le premier semestre, c'est bon? Oui, c'est bon, هضرنا عليهم. هضرنا على ال premier. قلنا بلي كاين des modules يتعاودوا في le deuxième semestre كيما algo، كيما ماشي يتعاودوا، راح تكمل le programme parce que في le premier semestre c'est, oui, c'est une suite. شغل في le premier semestre حيكونوا كاع initiation كيما l'algorithmique، كيما l'analyse. كيما l'analyse هذه تاع ال maths، c'est que حيتعاودوا تقريبا الدروس تاع الباك، شغل les leçons تاع الباك، كاين les limites et tout. في le deuxième semestre كاين اللي ينداروا، oui، تقعد هي تقعد algèbre, structure machine, oui، يولوا يدخلوا فيها عفايس avancées شويه. Pour كاين كيما terminologie, anglais, électronique، يروحوا يولوا مع يجوا في بلاصتهم des modules واحد اخرين. تجي كاين physique, électricité générale، قراو فيها على l'électricité et tout. كاين TIC، هذه شغل technique information communication، شغل فيها تتشبه شويه l'électronique، نعاودو نقراو شويه عفايس تاع اللي قريناهم في électronique. En plus نقراو فيها initiation développement web، ونبداو نقراو شويه HTML et tout. كاين probastat، قلت عليه من قبل، هذا probabilité statistique تابع les mathématiques et tout. وكاين outils programmation، هذا يقراو فيه MATLAB. MATLAB هذا شغل c'est un langage de programmation. Logiciel ياك؟ Logiciel هذا تاع les mathématiques, donc انا ما نعرف له، يخدموا به صحاب ال maths. Maths. داروه في la première année. D'ailleurs انا ما كانش في la promo تاعي، ما كانش كاين كي دخلت انايا، كان في بلاصتو Java. ما تحكموا Java حطوها في deuxième année informatique وداروا هدايا في بلاصتو MATLAB، باش شغل الناس اللي تروح mathématiques تكون امور تعرف l'outil اللي يسحقوه في les mathématiques. Donc voilà, c'est ça overall شغل les modules في ال première année. كاين منهم اللي صعاب، كاين منهم اللي ساهلين، كاين منهم شويه شويه، كيما l'algèbre, l'analyse et algorithmique يجوا صعاب généralement بزاف les étudiants. انا algorithmique كتجيني ساهله، mais analyse, algèbre صعاب. الاخرين généralement c'est simple، تقدر تطلعهم normal، شغل كان تقرا ما فيهمش عفايس صعاب بزاف, c'est ça. Mais يعني avec un peu de persévérance, motivation شويه, ça passe. Bien sûr, ça passe, bien sûr. كلش passe. شغل هذه تاع MI mission impossible وما تقدرش تقرا et tout, non. كاين عفايس صعاب، كاين عفايس ساهلين. وانت كيفاش تكون ماشي sérieux ما تطلعش عوامك، تكون sérieux تطلعهم, c'est ça. Bon. دوكا est-ce que la langue a été un problème ولا un obstacle pour vous في l'école تاعكم, l'université? نحكي على روحي، نبدا نحكي على روحي. Vas-y, ابدا. روح. Bon, انايا نحكي قبل ما ندخل la fac انا ما كنتش نعرف français. Vraiment ما كنتش نعرف français، ما فاهم شغل هكا. La langue، كي نقول لك شغل la langue ماشي obstacle، ماشي معناتها ما تخدمش على روحك باش تطور la langue ديالك، parce que دوكا كيما نقولوا في l'Algérie ولا برا l'Algérie تحق la langue هادي، تحق français، تحق anglais، هادو تحتاجهم. شغل نقول لك انا la langue ماشي obstacle parce que واش راح تقرا في la fac c'est شغل حفايس des termes techniques وتقدر تتعلمهم. شغل عام الاولاني c'est bon، تكون ت maîtriser les termes techniques اللي يكونوا في ال domaine، mais لازم تخدم على روحك parce que انت تقرا في domaine تاع mathématiques, informatique, surtout كي تروح informatique تسمى راك راح تتعامل مع الناس غدوه، راك تتعامل مع des clients capables يكونوا من الجزائر، capables يكونوا من برا، donc لازم تكون عندك la langue باش تقدر تهضر معاهم. ثاني ما نحكوش على غير في الخدمه et tout، نحكو par exemple كي تكون تقرا les ressources، شغل الصحاح تاع القرايه c'est ب l'anglais، ماشي بال français وماشي بحتى في واحده اخرى. تسمى لازم تطور روحك في les langues, français, anglais. عربيه الله غالب في l'informatique عربيه ما راح دير لك والو شغل vraiment ما كحتسب فيها حتى عفسه. Même les youtubeurs العرب et tout هذوك c'est copié ويحكموا عفسه من l'anglais français ويكوبيو. La majorité du temps, c'est en anglais. وما يجيبوهاش شغل كيما l'officiel ديالها. Donc انا نقول لك بلي la langue ماشي obstacle، تقدر دير n'importe quelle spécialité في la fac وتقدر تقرا. Il faut شغل avoir un minimum شغل vraiment كيما français par exemple. حنا عايشين في بلاد يحكوا غير بال français، تعرف شويه et tout، ما تقوليش ما تكون تفهم والو، mais شغل ماشي حاجه اللي حت كيما نقولوا تعيقك باش تقرا في la fac. تقدر تقرا normal شغل la langue، mais لازم تخدم على روحك. انا هذا هو ال conseil تاعي لاي واحد طالع la fac وعنده شغل كيما نقولوا ضعف في les langues، c'est que ما يشوفهاش باللي obstacle، يقدر يدير n'importe quelle spécialité وحبها، mais لازم يخدم على روحه في les langues parce que هذه حتولي حياتك. هذا ما كان. D'accord. وانت Elias, est-ce que tu as eu un problème في la fac à cause de la langue? Alors personnellement ما كان عندي aucun problème, au contraire ساعدتني اكثر. وشفت باللي صحابي ثاني au début هذوك، bon كاين اللي ما يعرفش français، بصح c'est كيما كي تدخلي في un pays étranger هكايا شغل tu te sens obligé تتعلمي. En plus حنا informatique ماشي vraiment فاش هضره في première année surtout، بالك تزيد ومن بعد مع كيما قال لك la gestion مع les clients et tout. صح au début c'est des termes techniques, c'est des termes الاخر تما déjà ما كاش حفاظه، donc تفهم برك les nouveaux termes كي يجيبوهم لك بالعربيه كي يجيبوهم بال français, c'est la même chose parce que c'est nouveau, c'est nouveau. انت تسجلهم au début بال français والباقي يجي مع الوقت. وانا personnellement كاع صحابي شفتهم، bon ما كان حتى واحد قعدت له la langue problème. تروح premier semestre après من بعد c'est bon. D'accord. Mais dans tous les cas, les maths هادوك ولا c'est des maths ما يتبدلوش. تسمى français ou arabe. شنويه c'est pas. Exactement. Les chiffres ما يتبدلوش. Donc bon. Maintenant هضروا لي شغل قولوا لي est-ce que كي تبعتوا mathématiques et informatique, est-ce que vous avez eu du temps libre pour vous ولا pour des activités extrascolaires ولا? ابدا الياس مصباح وانا نبدا. هيا honneur aux grands. Alors honnêtement انا ليا je pense باللي واحد حاب يدير من première année حتى la cinquième année بلا ما يردوبلي وبلا ما يدخل rattrapage لازم يقرا بزاف. ما يقرا تما ça prend du temps، صح ça prend du temps، كل يوم تقرا، surtout première année كاين des modules صعاب كيما analyse، mais bien sûr لازمها قرايه كبيره. Première année، انا première année je conseillerais اللي يعرفوا algorithme سهله، codage ساهلين، les modules هذوك ساهلين، كونسونطريو على les modules mathématiques parce que les modules mathématiques هما اللي يسلكوكم، هما اللي يديروا la différence، parce que كاين قال لك من قبل بلا حنا les moins اللي يجيبوا moins ما راح يطيح لهم le choix، donc les mathématiques en général راح ينحوما mathématiques. Donc اذا تعملوها في mathématiques راكم رايحين mathématiques، donc il vaut mieux تخدموا mathématiques première année مليح، كونسونطريو عليها bien، كونسونطريو على analyse. كاين واحد ال site شباب نقدر ندير له برومو ولا؟ Vas-y معليش. Exosat، اسمه Exosat، دخلوا فيه ديروا. نعرفوه كاع هذاك Exosat. Les nouveaux bacheliers ما يعرفوا. Ça nous sauve. يدخلوا Exo Oui. اه هاي روعه Exosat، دخلوا فيه ديروا كاع les exercices، ايوا modules mathématiques parce que les modules informatiques ساهلين، surtout واحد عنده la logique، كونوا غير logique et puis كيما l'algorithme c'est la logique pure، كون logique وخلاص. Donc واش كنت déjà, c'est quoi question? Le temps libre. Est-ce que tu as eu du temps pour toi, Elias? Donc par rapport le temps, le temps كاين شويه mais بصح ما كاينش بزاف. Le plus grand temps راح يروح في القرايه، ماشي بزاف بزاف بزاف، mais بصح plus la majorité تاع ال temps راح يروح في القرايه، c'est comme ça. D'accord. Voilà. وانت عبدو؟ Bon الياس قال لكم شغل الصح، قال لك تسمى باش تحب تماجوري لازم تقرا. هذه هي شغل maths informatique ماشي عفسه سهله وماشي عفسه impossible، تسمى تقرا تدي، تحب تكون parmi les premiers par exemple. عندك انت طموح، قال انا ما بعتونيش دوكا ما عنديش moyens تديني l'ESI، نكلاسي مع les premiers première deuxième année ونروح l'ESI. هذه لازم تقرا parce que كاين بزاف شغل كيما نقولوا تكون la concurrence في la fac، تسمى لازم تقرا. Donc ما حش يكون عندك هذاك الوقت اللي vraiment دير كلش واش تكون حاب et tout. Mais هي حكاية organisation، شغل تقدر دير روحك وقت تاع t'entraîner. وماشي انا واحد par exemple كنت نقرا mais نونطريني، كنت نبريباري في sport et tout، نقرا في la fac، ما عنديش un grand problème. باينة كي يكونوا les examens et tout لازمك تركز غير في les examens تاعك، parce que vraiment شغل ماشي حاجة سهله، تما لازم تقرا لهم، mais تقدر شغل تدي شوية وقت لروحك. Mais اذا راك حاب شغل كيما نقولوا تكون parfait في ال domaine هذايا، surtout في l'informatique، ماكش راح تستغنى بزاف على الوقت هذاك اللي كنت تضيعوه شغل برا القرايه، parce que لازم كيما نقولوا تقعد دائما تبرفكسيوني في روحك، parce que c'est un domaine اللي بزاف vaste والناس كل يوم يتطور فيه. شغل تقدر كيما نقولوا انت تكون تعرف un langage de programmation اليوم، غدوه خلاص c'est bon يحبس. C'est bon، خلاص هذاك. ولو الناس ما يخدموش به. انت لازم تكون à jour، ما عندكش هذاك الوقت par exemple تاع كيما كنا في ال lycée، نقدر نخرج كيما نحب، نقدر، non، لا لا، دوكا عندك وقتك، la majorité تاع الوقت ديالك كاع حيروح في القرايه، راح يروح في تبرفكسيوني روحك. Mais لا اورغانيزيت روحك شغل bien، تقدر دير وقت لل sport، تقدر دير بالك première année، deuxième année هذه impossible، parce que على بالي تقولوا بلي كاين ناس يقراو يخدموا، هذه يقولوها لكم même والديكم. Mais première année، deuxième année، même حتى troisième année impossible. بالك فوقها في master et tout، si تورغانيزي روحك باش تقدر تخدم وتقرا. Première année، deuxième année، نقول لك شغل c'est قرايه ولازم تزير روحك باش تطلع. مانيش نخوف الناس باش ما يجوش لهاد la spécialité، spécialité بزاف هايلة وتقدر تبدل لك شغل le monde ديالك 180 degrés. انا واحد هكا، انا واحد ما كان عندي حتى علاقة ب l'informatique، jamais كنت نشوف روحي انا انسان زعما نقدر غدوه نخدم site web ولا نخدم كاش عفسه هكا، jamais في حياتي كنت نشوف روحي هكاك. Mais تبدلت حياتي كي دخلت هكا وتبدلت le mieux. شغل انا راني حاب كي خيرت هاد la spécialité، mais لازم تجبد باش تلحق فيها وتكون parfait، c'est ça. يعني pour n'importe quelle spécialité لازم تجبد، on est d'accord. Mais bon، كاين des spécialités التعليم، par exemple نحكوا كيما gestion ولا هادوما، تقدر تقرا وتخدم، تقدر، انا نعرفوهم، عندنا صحابنا et tout تما، شغل يقرا، il faut يقرا شوية برك يطلع ويطلع bien. Mais maths info تقدر تلقى روحك تجبد وما تطلعش bien، parce que l'examen يجي صعيب، donc c'est هكا، هي هكا مديور. Bon، تسمى après تجبد تجبد تجبد، كاين des، c'est quoi les opportunités اللي عندكم après le diplôme؟ اسمه après le diplôme، bon، licence، نحكي licence انا وما يحكي master. Licence، généralement les entreprises في الجزائر قلال اللي يخدموا bac+3، ما نقولش ما كاش، كاين بصح قلال. تما تقدر تلقى occasion تاع خدمة هكا، تخرج تبوستولي في entreprise يقبلوك et tout، mais de préférence تكمل الماستر باش نقدروا نهضروا على خدمة et tout. شغل دير les 5 ans تاعك، تما تقدر تخدم ب licence، mais les opportunités تاعها قلال بزاف، parce que دوكا généralement هي ماشي ما عندكش les compétences، تقدر تكون compétent et tout، نقدر نجيب واحد licencié يعرف خير من واحد تاع ماستر في كاش domaine هكا، في الويب ولا mobile et tout يقدر، mais هكا هي العقلية في الجزائر تاع الخدمة هكا شغل. Mais genre كي يشوفوا diplôme master، c'est mieux. لا non، اصلا في كيما نقولوا في les conditions يكتب لك bac+5، شغل expérience et tout. شغل هذه la licence شوية دو بكري كانت مليحة la licence، دوكا شوية تما ماستر. او الياس يحكي لكم les opportunités اللي كاين. تما c'est plus vaste، vas-y. Oui. الياس. Alors oui، بال master تقدر دير normalement. شوف، هي déjà انا ليا je pense بلي في l'informatique هي la spécialité اللي تمدك le plus grand choix في الخدمه، parce que هي كاع les entreprises لازم لهم un département تاع informatique وين يجيريو فيهم les données تاعهم وكلش. Donc je pense بلي l'informatique في كاع les spécialités هي اللي تعطيك الخدمة اكثر. Déjà في l'entreprise، كيما قلت لك، les entreprises يحوسوا على développeurs، يحوسوا كاع كل يوم، كاين كل نهار، بصح شنو كل واحد على حسب دوكا واش يقدر يدير. دوكا انا مازال ما خدمتش، mais على بالي بلي كاين صحابي déjà راه عندهم des entretiens et tout. وتقدر par exemple دير freelance ولا par exemple تبدا دير شغل ton propre commerce وين تشوف des clients، تخدم لهم des sites web، تخدم لهم des applications. En plus c'est pas très dur، حنا les applications جوزناهم كاع ال cursus تاعنا، حنا نخدموا les applications. Les applications. Exactement، des applications web، applications تاع موبيل، كاع les applications هادو ça marche. Donc je pense بلي في l'informatique non seulement déjà c'est bien payé وزيد تلقى فيها الخدمه. Malgré que في الجزائر على بالكم بلي l'informatique c'est pas ماناش نطيرو. هي معليش دقيقه. Oui. هي في الجزائر في الخدمه c'est beaucoup plus la mentalité تاع que ce soit les entreprises ولا الشعب، تسمى مازال ما تاقلموش مع l'informatique, c'est ça. هي normalement l'informatique, c'est le seul domaine ما تدخلش entreprise تقدر تخدم، parce que حنا شغل كيما les artisans، حنا رانا شغل كيما les artisans informaticiens، تقدر تخدم مع الطبيب، تقدر تخدم مع l'avocat، تقدر تخدم مع هذه، تقدر تخدم معاهم كاع. اللي يفتح عفسه تقدر تروح ليه وتخدم له site، تخدم له application، وهي normal. بصح شنو c'est la mentalité تاع l'informatique مازال. Par exemple دوكا تقدر تروح لواحد تقول له نخدم لك site web et tout، يشوفها شغل عفسه جياحه منا، شغل يقول لك انني نخدم déjà page Facebook ولا شغل. مازال هنايا بزاف شويه صعيبه، ما نقولوش ما كاش les opportunités، كاين بزاف ناس نعرفهم يخدموا et tout, mais باش نكومباريوها زعما للخارج ولا ما c'est incomparable. Mais quand même, ça commence à changer. Genre, Oui, bien sûr, oui. Justement, le marché بدات تتبدل شويه العقليه، بداو يبانوا. Le marché راهو vide، دوكا تقدر تحط demande. دوكا كيما قال لك الياس تقدر تبرسي. D'accord. تقدر تبروفيتي que le marché راهو vide، تقدر تبروبوز. D'accord. Et في la fac centrale, est-ce que كاين des offres de bourse à l'étranger, que ce soit في troisième année ولا انا على حسب ما نعرف cinquième année؟ ما كاش. Jamais سمعت فيهم. Jamais سمعنا بلي bourse. Mais peut-être que c'est possible, genre تكمل licence et tu essayes de faire un master وحدك تما à l'étranger ولا؟ اه، بدراهمك، ما كاش تسمى bourse، ما كاش اللي يبعث. ما كاش bourse. Les démarches et tout منا وتروح, c'est ça. انا هكا على حسب ما نعرف la fac centrale ما كاش, non, la fac centrale ما فيهاش les bourses. D'accord. نعرف les bourses في les écoles على بالي بلي كاين des bourses, mais في les universités je sais pas. Même باب زوار normalement ما نسمعش بلي bourses et tout، ما باليش. Normalement في les universités ما يمدوا les bourses. Donc, question شوية personnelle. Est-ce que vous avez regretté votre choix? Jamais. Jamais. قلت لك مقبل بدل لي la vie ديالي 180 degrés, le mieux. شغل ماشي حاجه، شغل jamais كنت نتخيل في روحي حنولي هكايتيك، ما jamais ندمت و jamais ندم اصلا. C'est كيما نقولوا un choix, même si كان نعاود نولي نعاود ندير MI. الحمد لله. وانت الياس كملت، je vois يعني كيفاش c'est bon. هي كيما انا شغل ماشي انا relativiser، كيما انا كنت حايب vraiment، انا كنت حاب domaine mathématique وكل شيء في l'informatique، كنت نسنى des mathématiques، وفي l'informatique كاين normalement des mathématiques، بصح في l'université تاعنا ماهيش, l'université algérienne, c'est pas très mathématique, c'est bon. Mais personnellement, malgré ça, تعلمت نحب هاد la spécialité وديكوفريت فيها بزاف les possibilités وبزاف لا و personnellement. إلياس، تقدر تعاود عيط شوية؟ On n'entend pas très bien. إلياس. صح، sinon في زوج. راك تسمع شوية، ما سمعناش. عيط عيط شوية، زيد شوية ال volume. لا لا، صوت. عاود واش قلت, la dernière phrase, s'il te plaît. Oui, وين لحقت انا؟ وين سمعت انا لحقت؟ Oui, allô, allô. T'avais dit que tu voulais un truc informatique, plutôt mathématique. Mais que ça a changé يعني. وين لحقت؟ قولوا لي وين لحقت. قلت لك je pense qu'il y a un décalage شوية. Je pense qu'il y a un décalage. قلت لك finalement قلت كانوا لي زعما في ال passé نعاود نخدم est-ce que نروح mathématiques ولا كاين décalage. Oui, كاين décalage. Donc قلت بلي كان عندي في ال passé يعني نخير soit mathématiques ولا informatique، نعاود ندير ال choix تاعي، بصح je pense que informatique ما ندمش. ما تندمش, tant mieux. Bon, les questions كملوا, on va passer aux questions تاع les commentaires, s'il y en a bien sûr. Alors posez vos questions, allez, faites-vous plaisir. راهم هنا ils vont répondre à toutes vos questions. كاين des questions؟ On attend شوية. Sinon, et ياك pour la première année, ياك Abdou, pour ta vidéo, عنده une vidéo où il explique en détail على la première année MI. هي عندي une playlist et tout, les nouveaux bacheliers فيها 6 vidéos أقل. كيف فيها على le monde تاع l'université, كاين les notions هكا اللي ما يعرفوهمش les nouveaux bacheliers. C'est quoi système LMD, c'est quoi TD, c'est quoi ال crédit tout في la fac. Donc حكيت على هاد العفايس وعندي une vidéo نحكي ب détail على la première année MI. Bon راح تلقاو بالك شويه اختلافات، كاين des modules اللي كان انا حكيت العام اللي فات، كاين عفايس بالك تبدلوا هاد العام، mais la majorité شغل واش حكيت العفايس اللي حكيتهم شغل مازال شغل هما هذوك واش راح تلقاو في la fac centrale. حكيت على la fac centrale parce que c'est ça. Donc نسي كيفاش نحط لكم في les commentaires تاع le live هذا la chaîne YouTube. Tu leur partages le truc. Et un truc par rapport le temps libre. Okay. Tu travailles en freelance? Moi, un peu. Un petit freelancer. Un petit freelancer. Si ما كاين شوية temps libre. اللي يسمعك يقول معليش. خلاص. Bon pour كيما قلت لك pour الخدمة باش تلحق تما تخمم في الخدمة et tout لازم ت perfectionner روحك، هذه الحاجة الأولى. ما نقدروش نبداو نخدمو et tout وانا ما نعرف والو. Oui bien sûr. كي تدخل la fac bien sûr راح تتعلم les bases et tout قلنا algorithmique منا، mais لازم شغل كيما نقولوا ت intégrer روحك في le domaine. كيفاش ت intégrer روحك في le domaine؟ Bon في la fac centrale هاد la méthode ما ت exister ش، ما عندناش les clubs et tout اللي يديروا هاد العفايس les événements. Mais par exemple كاين في d'autres universités ولا كيما par exemple اللي يروحوا l'ESI، لما يتبعوا فينا و capables يروحوا l'ESI، l'ESI عندهم des clubs اللي يقدروا ي intégrer وك، يقدروا ي intégrer وك. Venez à 20h كاين live على l'ESI، ما تنساوش كاين un live على l'ESI يفهموكم bien. كيما في l'ESI par exemple عندهم des clubs اللي vraiment تما كان تروح معاهم et tout تبع les activités وتكون معاهم actif راح ي intégrer وك في le domaine تاع l'informatique. كاين des clubs يحكوا على l'entrepreneuriat، كاين des clubs يحكوا على la programmation tech et tout، كاين عندهم GDG تاع Google un club شغل bien كيما نقولوا les événements تاعو تاني bien. شغل هاد les clubs et tout يعلموك واش راح تسحق في ال domaine plus tard، يعطوك كيما نقولوا les compétences اللي ما تمدهملكش la fac، parce que côté خدمه et tout راح تسحق تكون تكنيك، يكون تسحق تكون technicien، يكون عندك des compétences techniques، وكاين des compétences واحد اخرين اللي ما تعلمهمش la fac، par exemple public speaking، par exemple كيفاش تهضر مع الناس، كيفاش ت négocier et tout، كيفاش ما تخافش كي تهضر زعما نقولوا قدام الغاشي. هذه تلقاها في les clubs يديروها في les événements et tout، à force تكون معاهم دائما et tout تولي bien شغل تولي عندك des compétences techniques، يكون عندك soft skills ثاني شغل هادو حيعاونوك باش شغل tu te lances في ال domaine تاع الخدمه، parce que ال domaine تاع الخدمه ماشي هكا هكا شغل نبدا هكا directement نقدر نروح نخدم. C'est ça كما نقولوا première année et tout ما حش تكون كاين des opportunités تاع خدمه، parce que انت اصلا ماكش technicien، هذه شغل باينه ما تعرفش مازال ما تعرف. Mais اذا شغل كيما نقولوا طورت روحك وحدك et tout، وكاين les ressources، كاين يوتيوب، كاين les sites et tout، تتعلم واش كاين les domaines في l'informatique، بلي كاين الويب، كاين الموبيل، كاين desktop، كاين l'intelligence artificielle، كاين sécurité، كاين بزاف عفايس des domaines شغل la fac تعلمك شغل en général. بصح باش spécialiser روحك وت perfectionner روحك c'est ب le travail، انت تتعلم وحدك شغل كي تخرج دير ساعه روحك في النهار ندخل نتعلم une technologie et tout، هذه شغل راح تعاونك بزاف باش كي تلحق ال troisième année et tout شغل تلقى روحك c'est bon تعرف auto-formation تلقى روحك déjà ت intégrer ت في le domaine c'est bon. ومن بعد غدوه كي تجي une opportunité تاع خدمه تسمع بكاش واحد حاب يخدم site et tout، انت déjà راك تعرف، ماشي تلحق ال troisième année ولا تلحق الماستر وانت مازال ما تعرفش كيفاش دير un site web ولا une application شغل مسقمه هكاك. صح. بعد غدوه كي تخرج كيفاش تخدم et tout، تسمى انا في ال côté خدمه et tout ما نحكوش على الوقت، قلنا في الوقت هذه كيفاش تخدم ولا الاخر c'est une organisation، انت ت organiser روحك. قبل عندي هذا الوقت نخدم فيه، عندي نخدم زوج سوايع في النهار، عندي نقرا زوج سوايع في النهار et tout، انت كيفاش ت organiser روحك. Mais باش تلحق le niveau هذايا c'est que لازم. كيما نقولوا تطور روحك من première année تبدا، ما تستناش la fac واش تمد لك، ما تستناش la fac ما تعلمكش واش تخدم كيفاش تخدم. La fac شغل تعطيك une formation académique وماشي شغل بزاف كيما نقولوا كبيرة et tout. حفسه تاع خدمة لازم تبرسي روحك وحدك، شغل تتعلم et tout، وحاجه ماشي عفسه كبيره، تقدر في عام عامين تلحق، ما شي حاجه. نجوزو les questions تاع ال live. Bon، راني نشوف كاين parce que بزاف. Bon، c'est quoi la différence entre l'école et l'université؟ C'est quoi la différence entre l'école et l'université؟ Bon، على حسب ما نعرف l'école شغل شوية stricte على l'université. L'université تقرا كيما تحب et tout منا، mais l'école شوية لازم عندك concours et tout، كيما كتقرا في l'ESI عندك deuxième année تجوز concours باش تقدر تكمل عندهم. Mais déjà c'est pas le même، c'est pas le même. ماشي même pas شغل la même formation. وحده تخرج انت par exemple عندك ماستر بك، وما يخرجوا ingénieur d'état في l'école عندهم double diplôme. Bon, je vais expliquer شوية parce que donc في l'université عندنا genre vous faites 3 ans licence، تقدر تحبس وتزيد 2 ans pour avoir le master. Oui، هكا. حنايا في l'école ما كاش تقرا 3 ans tu as la licence. T'as pas la licence، il y a pas de licence في l'école. تقرا 2 ans، تجوز concours، ومن بعد 3 ans et à la fin tu auras un diplôme d'ingénieur d'état plus le diplôme de master. C'est comme ça. Bon, il y aura plus de détails. Il y aura plus de détails عشية à 20h, s'il vous plaît. ولو. L'université تقرا système LMD، والاخرى l'école عندك système classique، 5 سنين تخرج ingénieur d'état، c'est ça، هذه هي. Oui. Est-ce que كاين une différence في le programme؟ Genre هذه قالت لها l'école c'est chargé على l'université. Est-ce que كاين différence في le programme؟ جاوب الياس، كاين. كاين différence في ال programme. Déjà حنايا par exemple نجي نقراو analyse 1 et 2، بعد 1 2 3 4 عندكم. عندنا حتى عندكم 2 années préparatoires هكايا. Oui، 2 années. Concours، c'est ça، ياك؟ Exactement. بالك spécialité انتم عندكم. Bon، حنايا c'est à la quatrième année qu'on fait la spécialité، ماشي troisième année ولا. عندكم les deux spécialités، عندكم software و hardware؟ Non. عندنا عندك باش نكومباري. لا لا، ما نقولش. شوفوا ال live à 20 تشوفوا les spécialités تاعنا. انا نعرف les spécialités اللي كاين في l'ESI. شوفوا la question تاع صح، c'est pas la même. Donc Farid nous dit: est-ce que le programme de la fac centrale est le même que ESTHB et ESI؟ مع ESTHB يتشابه شويه. يتشابه شويه parce que c'est la même spécialité يعني. Première année يتشابه شوية مع ESTHB، ومن بعد يتبدل parce que ESTHB c'est يديروا la spécialité تاعهم deuxième année وحنا في troisième année. سما يتبدل. Première année يتشابه. ومع l'ESI. l'ESTHB عندها programme شوية قديم، شغل هي قديمة عندها l'expérience et tout، بصح ال programme تاعها قديم. حنا في la fac centrale داروا des modules جدد، malgré que ça demande à parler، mais بصح داروا des modules جداد، c'est un peu plus moderne كيما. D'accord. ومع l'ESI، bon، les maths كيما قال عندنا analyse حتى ل 4، الجبر واقيل حتى ل 3، تما ça change quand même شويه، c'est pas pareil à 100%، mais bon، la base هذيك تاع maths و informatique كاينه toujours au départ في les premières années، algorithmique وكامل كاينه partout. ومن بعد la question suivante: la moyenne d'accès شحال à peu près؟ Et est-ce qu'il y a un truc par rapport aux maths؟ Genre, est-ce qu'il faut avoir une note maths spéciale باش تدخل؟ Parce qu'il y a des filières où il faut avoir une note supérieure à un seuil هكاك باش تقدر تدخل. Il n'y a pas que la moyenne du bac qui influe. هي اذا شفت مليح لازم تجيب la moyenne تاع maths physique لازم تكون 13، c'est ça؟ اذا شفت مليح في وقتي، c'est ça. باش تدخل la fac، c'est ça؟ باش تدخل la fac. Oui. باش تدخل la fac، كيما قال normalement وقيل 12 ولا je sais pas. Exactement. وباش تدخل la fac centrale واقيلا على لحق la fac centrale 14. Bon، la fac centrale في ال début كاع كانت هابطه، la première promo دخلوا ب 11 la moyenne، ومن بعد حنا دخلنا كانت la moyenne d'accès 12، ومن بعد بدات تطلع، اللي موراها دخلوا ب 14، العام اللي فات 15. العام اللي فات 15. 14 قريب 15، شغل 14 fort، شغل 14 fort. دوكا راهي كيما باب الزوار، باب الزوار حتى راهي 14، je sais pas quoi، و l'ESI c'est 16 ولا c'est 16 et demi ولا 10. لا لا، pour les maths LM normalement c'est 16,70. Ça, là, ça va être différent puisque قبلوا en 9, c'est ça؟ قبلوا des bacs en 9. Oui. La moyenne d'accès تبدل، اللي posé هاد la question، la moyenne d'accès تبدل. ما حدير moins 1 tout simplement. Bon, la question suivante. C'est quoi la différence بين l'USTHB, Bab Zouar و MI في les wilayas؟ Ben, on n'a pas fait les wilayas باش نقولوا لكم la différence vraiment. Mais je pense. كيما قالت MI la base ديالها باينه، MI la base ديالها باينه، maths عندك analyse، algèbre و algorithme اللي باينه. بصح كاين des modules يتبدلوا في chaque ولايه، كل واحد كل ولايه وكل fac كيفاش عندها ال programme ديالها كيفاش يقروا. كيما حنا في la fac centrale جابوا لنا des modules جدد اللي ما كاش عفايس، ما كاش في بلايص واحد اخرين. راح يجيبوا spécialité تاع ماستر ما كاش كاع، مازال ما فتحوهاش كاع في l'Algérie. شغل هذه كل بلاصه وكيفاش، c'est ça. Ça change. ما نقدروش نعرفوا c'est quoi الاخر. La question est la résidence. La résidence, ما هادو اللي جبنا اليوم ils résident pas في la cité. La fac centrale ما عندهاش، la fac centrale يجوها غير من Alger، ما عندهاش résidence. لازم تكون عندك résidence من Alger. وكان تكون من une autre wilaya، من une autre wilaya، si tu demandes MI تاع la fac centrale، peut-être ما يقبلوكش parce que عندك MI في la wilaya تاعك. Oui, c'est ça. لازم ولا تجيب résidence، دبر résidence ولا تروح لباب الزوار. Les résidences باقي كاين في باب الزوار وفي الحراش. Oui. Pour les garçons و pour les filles, bon, انا نعرف كاين هذوك تاع باب الزوار، جربايا حسين، العالية، الجرف و 19 mai. Ailleurs كاين في الرويسو، كاين وحده في الرويسو. Après, ailleurs والله ما على بالي. ايه كاين بعد في ولاد فايت وكامل هذوك، بصح بعد شويه je pense. Bon, on pourra pas vraiment vous dire. Bon, est-ce que c'est une spécialité difficile ou pas؟ Mission impossible. Mission impossible. هذا c'est le préjugé. ياك قلنا ماشي mission impossible. لا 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 لا. اذا واحد عنده لازم vraiment la logique, c'est tout. ماشي حفاظه، ماشي حاجه، لازم vraiment la logique. واذا عندك la logique, c'est bon، كل حاجه تجيك صح. شويه volonté. Donc هذا déjà ما حاجه سهله، ما حاجه سهله. Parce que نحبوها ياك، تسمى كي تحب عفسه tu souffres، معليش souffre شويه برك. تحب عفسه سهله، طلع عوامك direct، روح دير droit، روح دير عفسه هكا شغل. تحت. لا لا، faut pas dire ça. Même spécialité technique سهله، spécialité technique. Spécialité ولا؟ Donc نحكو دوك، نحكو spécialité technique, ça demande الفهامه بزاف، تسمى ما حش تكون سهله par rapport كاين des spécialités تاع حفاظه، كاين purement حفاظه، شغل يا تكون انسان تعرف تحفظ طلعهم و normal. تسمى نحكي على الناس اللي قراو لتم، عندي صحابي بزاف قراو في بلايص هكايتي، شو ما كانش عفسه، ما يقولكش شغل صعيبه et tout. تقرا شويه هكا كيما في دالي ابراهيم gestion، تقرا شويه et tout، شي لازم تكون à jour دائما وتقدر تطلع parce que spécialité ماشي technique. Spécialité technique impossible هكا تصيب وحده شغل سهله grave, que ce soit MI ولا ST ولا تجبد شويه، طلع عوامك، تقراش تعاود. انا ما قريتش première، راني عاودت tout simplement direct. انا واش نقول انا، que ça soit difficile ou pas, quand on veut un truc, on le fait. Système LMD. Est-ce que c'est un LMD؟ LMD ياك؟ Exactement. ديروا واش حبيتو خلاص، LMD. LMD. Donc la fac centrale, c'est LMD. MI كامل يعني donc c'est toutes les universités ولاو LMD. Non؟ Oui, هكا كاع les universités LMD. غير les écoles مازالهم système classique. Licence, master, doctorat. Oui. كاين une autre question. Oui, les études sont en français. Est-ce que les études sont en français؟ On a parlé de ça au début de live. Les études sont en français. Oui, en français. هذا c'est est-ce que vous pensez que les moyennes d'accès هذا العام راح يطلعوهم ولا يحبطوهم؟ راح يهبطوا. On va pas parier. هذه مثل تاعنا. لا، مانيش نقول هذه prévision برك، c'est une prévision. Prévision. Parce que قبلوا 9. Je pense aussi. Oui, vu que la moyenne تاع الباك les 10 ولا تحتوا les 11, voilà. Peut-être. بصح ça va être la même chose au final برك les chiffres. À la fin, est-ce que تولوا informaticien? كيفاش شغل كيفاش نولوا واش نولوا مالا؟ Informaticien. Bien sûr تولي un informaticien, bien sûr. Est-ce que زعما عندك est-ce que تولي تعرف ولا هما يعطيوك la base تاع la base تاع la base. Attends, très دوكا. كي دير maths info, si tu choisis maths تولي mathématicien, si tu choisis info تولي informaticien. صح شغل ولا تقصد est-ce que تولي informaticien compétent غادي تولي ليك شغل على كل حال est-ce que طورت روحك ولا لا لا باش تشوف روحك est-ce que وليت compétent. كاين une autre question ولا je pense واقيلا خلاصو كاش ما عندكم autre question? Bon, je pense que خلاصو les questions. Donc, déjà, merci d'être resté jusque-là. Ça va quand même, ساعة. Merci à vous d'être venu في notre live. Merci beaucoup. Ah, mais j'ai une question. Une question. Ok. Est-ce que quand tu termines tes études Merci. Dans une école, tu peux continuer doctorat puisque c'est pas système LMD? عندو تاع est-ce que قال لك les écoles يقدروا كي يخرجوا يديروا دكتوراه كي يخرجوا ingénieur d'état هما يقدروا, bien sûr. Oui. هذه سقسيها à 20h واللي à 20h وسقسيها. Allez. Bon, n'oubliez pas de mettre un pouce bleu. انا ندير هذوك تاع les youtubeurs. خلينا نقولوا الكلمه الاخيره ولا لا؟ Oui, bien sûr. Dernier mot. Bon, merci UTIC اللي عطيتوني هاد l'occasion باش نكون معكم اليوم. شغل c'est un plaisir ونحب نقول اللي جابوا الباك هاد العام ان شاء الله شغل كيما نقولوا نجاح مور نجاح ان شاء الله ماشي هنايا تحبس ونكملوا ب le sérieux اللي كنتو فيه في le bac ما تلاشيوش عبالي دوكا تكون شويه difficile في ال début علاش parce que في le bac la majorité كنتو ديروا les cours et tout ما كان الناس يڨيديوكم دوكا في la fac non راح تصيب روحك obligé باش نتايا تقرا et tout انت اللي تحوس وحدك وهذه هي شغل la fac خلاص راك sauté une autre étape اللي هي la recherche دوكا ماك شغل تلميذ كيما كنت بكري يڨيديوك والديك يڨيديك le prof et tout non دوكا يتيك لازم انت تعتمد على روحك تحوس كاين les ressources surtout في les domaines techniques كاين في يوتيوب كيما l'informatique كاين les cours على راسهم في يوتيوب et tout باطل ادخل حوس et tout و essaie شد في le même sérieux باش ما تخسرش العام تاعك الاولاني parce que شغل vraiment لقيت انت تكون تلقى روحك انت تكون تقرا وتجيب غير ب les 14 les 15 وما à cause du non-sérieux تعاود حاجه vraiment اللي عيانه. ان شاء الله نتمنى لكم النجاح ان شاء الله واذا عندكم des questions donc déjà راح نحط لكم في les commentaires تاع le live هذا la playlist هذيك تاع première année MI et tout تقدروا تدخلوا تشوفوها واذا عندكم des questions contactيوني في le compte تاعي فيسبوك او يخرج لكم في les commentaires et tout, c'est عبدو لونيس et c'est ça هذا واش نقدر نقول. Merci UTIC. والسلام عليكم. Merci beaucoup. Merci. وانت الياس un petit mot? لا si j'avais un conseil قلت اللي ديروا واش راكم حابين ما تخافوش est-ce que صعيب تبع la passion تاعك تبع تروح jusqu'au bout تبع واش راك حايب انت ما ديرش واش راك Oui. Informatique ولا physique ولا ST كاع au final تقدر تدير فيهم حاجه donc ما تخافش تبع. D'accord. Merci. D'accord. Alors, merci, voilà, d'être venu. C'est la fin de notre live. Merci beaucoup. بالاكو تنساو ولو à 20h باش تشوفوا ال live à propos de l'ESI إذا عندكم des questions ولا. Et bien sûr, نكملوا les lives غدوة et حتى le 23 normalement. On va passer sur plusieurs spécialités. نزيدو. Alors, merci. Merci et beaucoup. Voilà, bonne soirée. Merci beaucoup. Merci. Au revoir. Merci, au revoir. السلام عليكم.